Guys, narong tini ang ani Airtel fiber kaya dukano tu ini kan ni no mon kana kai yang ngo kai en ta nam puro kai kana no punu kanan en ta nang kai ko nong no mon kana sal ko to kai ko en ta na kai ang puro kai mani pang gai tak no speed test nai speed test kai này đi tay cha thà chứ ngang một này mà hình kia đó about 3.68 kbps mbps cái upload cái download cái một số đó about 3.68 upload cái 6.96 cái tabu nó rằng ngang tay cha live punuk này cái apa nih bagai orang gua thanai này đi nong nó live này đi omong cái desktop đó desktop hi narong nubi man khana này đi एकदम सुलु हैन मामा बहुत 40 mbps नरियो बरो cái upload ngang cái này đi 7 point hiyo mo hay cái upload black nó com gang nó sara mo sungo nó ro YouTube video ro upload khaya ga kai ba nó Airtel na hamano cái anh Airtel je cost thangka 355 taka 4 mas nuk nai 1000 GB per month recharge cái sang tawng nam mobile wo speed test ke phunuk nai mobile ko busuk gan ro ro mukhan nugi mukhan result wa jaga download ke 30.41 mbps upload ke 7.46 mbps nge guys aba haino tak mobile wo nang phunuk nai cái Android to này đi mobile te kisah ti amano cái ang next video khai nogo o dogane hoite anmo 35 meter chalo cái nogo busuk mana bo phunu nong no ngana ta boro download cái 41.1 Android to cái upload này đi upload black and com hanga upload bonang mani YouTube tongba gana dio jagawo thagi thangka 5.39 result norok nogiman khana kono muskamo inge guys sabone bagai norok jodi na hana musung kina harmano Airtel AirFiber gang nong recommend khaina musungo Jio fiber no sawo Jio AirFiber rang dam phano abo man di jotoi 599 ngana ta koro na di Airtel AirFiber ni cost busuk kana di Airtel AirFiber plan orang nong phunu nang bo plan na jak nong phunu nai ang plan khai ora to 699 phunu ba hai phonang ang mona hadia mon ha kang kai TV rok no go DTS ta ingka ang abona haya ang 499 plan jena haro orang nong no phunu malia ingkai tagrun di Jio ni ingkai Jio ni AirFiber plan jotoi kom busuk orto postpaid prepaid ni tongo oro payasa gerti kin ham nai mangalak plan nong nai di kai Jio hanggang kai Jio AirFiber Jio ni kai fiber botong AirFiber botong gasuk no guys norok video jaja like share comment klan ta bogle hambai